Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кивӗ хваттерсенчен ҫӗннисене ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки 5 ҫулта 7000 яхӑн ҫын пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Хӗле кӗтсе илме хатӗр тӗп хулари урамсене тасатакан техника юсавлӑхӗ иккӗлентермест. Пайҫӑсене хваттере вӑхӑтра туса памалла. Регионсенче ҫурт-йӗр еплерех хӑпарнине федераци шайӗнче тимлеҫҫӗ. Раҫҫейри регионсем кӗркуннепе хӗллехи тапхӑра хатӗр-и? Ҫак ыйтӑва паян Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Козак йӗркеленӗ видеоканашлура ҫӗклерӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫӗршывӑн 69 регионӗнче пуҫланнӑ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхсем яваплӑ ӗҫе чылай маларах хатӗрленме тытӑннӑ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр йӗркеллӗ иртсе кайтӑр тесен яланах сыхӑ пулмалла. Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхӗ малти вырӑнта пулнине палӑртрӗ Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Козак. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр авӑн уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫу кунӗсенчех юсаса ҫӗнетнӗ, кӑмакасене те тӗплӗн хатӗрлесе ҫитернӗ. Авариллӗ лару-тӑрӑва вӑхӑтра сирме юсав ушкӑнӗ те, ятарлӑ техника та хатӗрленӗ. Хутса ҫунтармалли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Паянхи куна илсен нумай хутлӑ 5000 ытла ҫурта ӑшӑ ҫитнӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсен парӑмӗ 13% чакнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет организацийӗсен парӑм ҫук. Анчах та тӗп хулари хӑш-пӗр нумай хутлӑ ҫурта халӗ те ӑшӑ паман. Ҫакӑ вӗсенче юсав ӗҫӗсем пынипе ҫыхӑннӑ. Юлашки ҫулсенче пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текенсенчен чылайӑшӗ ҫурт хӑпартма пуҫличченех пая кӗрсе хваттер туянать. Анчах ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан хӑш-пӗр организаци хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ видеоканашлура регионсенче ҫурт-йӗр еплерех хӑпартни ҫинчен калаҫрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗ Михаил Мень ертсе пычӗ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра пайҫӑ килӗшӗвӗпе 138 объект хӑпартаҫҫӗ. Строительсем 10 000 ытла ҫынпа килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫакнашкал ҫуртсем ытларах тӗп хулара вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра тата Ҫӗрпӳре те пур. Хальхи вӑхӑтра строительство ӗҫӗсем малтан палӑртнӑ графикран пӗр объектра кая юлса пынине палӑртрӗҫ видеоконференцире. Раҫҫейре вара 830 ытла объект хура списока кӗнӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ. Сӑмах май, кредит проценчӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт тумашкӑн ҫынсенчен укҫа пуҫтарнӑ организаци ертӳҫисемпе тӗл пулма, строительство ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене хӑвӑртлатма сӗнчӗ. Пирӗн республикӑра халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫав шутрах пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма та. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑна лекнӗ ҫуртсенче пурӑнакансем халӗ ҫӗнӗ хваттерсене куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗп хулари Щорс урамӗнчи ҫуртра 57 ҫул пурӑннӑ Черновсем патӗнче пулса курчӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал Шупашкарта нумай хваттерлӗ 5 ҫӗнӗ ҫурт тунӑ. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра пӗр пине яхӑн ҫын пурӑнмалли условисене лайӑхлатӗ. Пурӗ вара юлашки 5 ҫулта 7 пине яхӑн ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Шупашкарти Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫӗнӗ хваттерсене куҫасса кӗтнӗ. Ҫак икӗ хутлӑ ҫуртра ҫынсем пурӑннине ӗненме те йывӑр. Пӳрт тӑрри ишӗлнӗ, чӳрече кантӑкӗсем ҫӗмӗрӗлнӗ, стенасем кӑвакарса, ҫурӑлса пӗтнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурта юхӑннӑ тесе йышӑнсан лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Зоя Николаевна Чернова ҫак хваттере куҫнине паянхи пек астӑвать. Ун чухне, паллах, куншӑн питӗ хӗпӗртенӗ. Иртнӗ ӗмӗр варринче хӑпартнӑ ҫурт унтанпа самаях юхӑннӑ. Уйрӑмах тӗрлӗ коммуникаци кивелнӗ, ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсем, электричество тата ытти те. Ҫак кран, этот колонкӑран юхнипеле соседсене затоплять турӑм. Соседисем юрать, лайӑх та мӗн тумаҫҫӗ. Халь те пӗрлех каятпӑр-ха ӗнтӗ тепер. Вӗсем первый этажак вӑл Раҫҫее, иккӗмӗшӗнче. Вот, мухтав Турра. Зоя Николаевна халӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫас ӗмӗтпе пурӑнать. Тӑхӑнмалли тумтире уйӑх каяллах пуҫтарнӑ. Сӗтел-пукана та кунта хӑварасшӑн мар. Ҫӗнӗ ҫӗре куҫма сӗнсен вӑл нумай шутласа тӑман, тӳрех килӗшнӗ. Хваттер хальхинчен 5 тӑваткал метр пысӑкрах пулӗ. Ӑна тӳлевсӗрех панӑ. Ку квартирта кунта пулса пӳрнӗ 48 квадратный метр халӗре. 50 ытларах теҫҫӗ. Ытлашшине тӳлес ҫук тесе мӗн тӑваҫҫӗ. Савӑнтараҫ. Лайӑххине шанатпӑр ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хваттерлӗ пулӗҫ. Вӗсен урӑх района куҫмалла мар. Ҫӗнӗ ҫурт юнашарах, Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Унта ҫӗнӗ пӳрт уявне 198 ҫемье паллӑ тӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект мӗнле пурнӑҫланнине федераци шайӗнче сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов ҫӗршыври тӗрлӗ регион ертӳҫисемпе ҫыхӑнса селектор канашлӑвӗ ирттерчӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проекта тӑватӑ теҫеткене яхӑн регион хутшӑнать, вӑл шутра Чӑваш Ен те. Асӑннӑ программа ҫулсене юсаса ҫӗнетме ҫеҫ мар, аварисен шутне те чакарма пулӑшать. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра кӑҫал 94 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗр юсама палӑртнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата вунӑ ҫухрӑм ҫӗнетмелле. Хальлӗхе Муркаш районӗ графикран юлса пырать. Михаил Игнатьев ҫитес ҫулччен мӗнпур ӗҫе вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫанталӑк кунран-кун сивӗтсе пырать. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак эрне вӗҫӗнче пӗрремӗш юр ҫумалла. Ҫакна шута илсе паян Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов тӗп хула администрацийӗн ертӳҫипе Алексей Ладыковпа урамсене юртан тасатмалли техникӑна тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти ҫулсемшӗн яваплӑ «Дорекс» пӗрлешӳ хӗллехи урамсене юртан тасатма 92 техника хатӗрленӗ. Ҫанталӑк условийӗсене кура яваплӑ ӗҫе тата 150 техникӑна явӑҫтарма май пур. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх урамсене юртан тасатмалли техника хӗле хатӗр. Чӑн та, ҫуса тасатнӑ, сӑрланӑ, юсаса ҫӗнетнӗ тимӗр лашасем ҫине пӑхсан куҫ савӑнать. Кунта темӗн тӗрлӗ техника та пур. Пӗрисем юр тасатаҫҫӗ пулсан, теприсем ӑна тиесе хула тулашне илсе каяҫҫӗ. Кӑҫал кунта техника паркне пуянлатнӑ, виҫӗ транспорт туяннӑ. Ҫак кунсенче тата тӑватӑ КАМАЗ ҫитмелле. Сӑмах май, 2015 2016 ҫулсенче хуларан 450 тонна юр илсе тухнӑ пулсан, иртнӗ ҫул икӗ хут сахалрах. Кунта юр ирӗлтерме усӑ курнӑ хутӑшсен тӳпи уйрӑмах пысӑк. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул «Бионорд» ятлӑ ҫӗнӗ хими хутӑшӗ туяннӑ. Ҫапла майпа малашне пӑрлак вырӑнсенче урапасем сахалрах шӑвӗҫ, транспортӑн чарӑну ҫулӗ те кӗскелӗ. Унпа Шупашкарти урамсенче кӑҫал та усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне пӑрлак вырӑнсемпе кӗрешме кӑҫал 40 пин тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ тата 300 тонна вак чул хатӗрленӗ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес уйӑхра тӗп хулари 70 урама автомашинӑсене лартса хӑварма юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамах руль умӗнче ларакансен тимлӗ пулмалла. Чылай чухне автомашина хуҫисем ҫак паллӑ ҫине пӑхмасӑрах транспорта лартса хӑвараҫҫӗ. Ку вара юр тасатакансене пысӑк чӑрмав кӳрет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.